Aile çi divane. Veli miro divan diye divana. Aile vecna Veli mire vecna dibêjit. Hayli heri geli Hayli vecna Hayli çar kurnete dünyayı Haylo miro Hayli geryana Hava çocuğunu mereş layıkı veşi Ah haylo miro Hayli naditina ويلي فقيرك البني ديواني ادفجن ميري منو عيلي مديتينا ويلي بيك ممية عيلي يا دي هايو عيلي ست يا زينة ويلي ميري وجنا ذبيج الهري فقير هكار وبي عيلي قاتنا يا بي ويلي شيري امري هويو عيليش قابلت يا بي ويلي مالت الفقير وجاري قندي آخيلو ميرو عيلي هرلك يا بي اینا برا میه اجنا امری عفریتا گل گرا من تخته ستیازی باجر جزیره راکن بمنه باجر آل پاشای تخته مموزینه هر دکان لیک دن یعنی بره خوب دنه کا کیش کیش که لاوتره. بله. بیجن عفرید لجنا رابن تخته ستیازی باجر جزیره راکر بره باجر آل پاشای تخته مموزینه هر دکان لیک دان بیجن او هلانه واسا هر دو هلانه خون نوستی. لیکن وقتی که جرفه که ستیازین کرد بره خدای ظلامه کرد بردا یعنی بی قربالغاوه مموجی هشیار بی بی همری که آن گوده توی آدی سرجمی یادی گوده نخیر توی آدی ممو گوده ما تا چه خدام خلام فلان نینن گازی که که اس هاتی ما آن تو گوته بله. ویلید بی خدام آمنی آی خدام آمنی آی لی هر عایشه ویلی دی تو فنده الگرا آی لو میرو علي بن حيا بيش بس ما بخدام وي دينك ويليد بخدام يا مني علي هرزيني ويلي تولي كي هالجرا هاي لوم يو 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 هاي القصابين. Lê dê tu bo min û bîne hoyo hoyo Ay lê şaleşînê. Bêjin xidamê bê kesê deyneke. Ê qonaxa çar sala dîre ma dê çi acaba wê bide? Memo gotê ma ne dora min e gotê belê. Wey lê memê dibê xulamê min oy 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 Ax heylo mîro oy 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 Ay lê herê bengîne Wey lê te li ser milî Ax heylo mîro Ay lê Misrê şîne Wey lê bengînê dibê te şememê Ê min yê hoyo hoyo Ay lê nav şirîne Dibêje dê were vê horiya cinetê Ay lê bi çavê serê hoyo hoyo Ay lê xwe bibîne. Wextê xulamê îcaba wî de gotê ez satî min han tu gotê wela ez hatî. Bêjin her duka kefî ku hûn gusîrkên xwe pê guhorîn gazî kirê bengîn gotê çi ye? Gotê were berê xwe de ev jinke hatiye dev min tu heresî li ber derokî newe bit ev jinke derkevit gotê belê. Bêjin kevî gongûsî xwe pê guhorîn, her duka careka dî pal da, Memo şîrê xwe navbeyna xwe wê da dirêj kir, bêjin her duk careka dî ji qudreta xwe dê her du dixew çûn. Dî bila ne nivistiban neçû. Aşiq in di her nivin. Bêjin wextê nivistî mîre jina Emrî Efrî da kir gotê ewe çi li wan mirova kir gotê me birîne devê, gotê herin textê Sitiyazîn rakin cihê dane bajêrê Cizîrê, Yê dî pêlne li wêrê. Bêjin Efrînê de jina rabîn textê Sitiyazîn rakir carekayî dana bajêrê Cizîrê Memo hêla li wêrê dibêjin berê spêdê re Memo cinî qey vê ket berê xwe tê ne jin û ku neçû. Gazî kirê bengîn gotê belê gotê ka ew jinê gotê wellahî ez nizanim. Kuro çawa tu nizanî panê tu li ber derokî bî got xwedê wekîl e. Ew e te we gotiye min şîrê min ê rûsê ser milê min ez ê derokî de min nedîtiye kes Ji vêrê derket. Bêjin Memo dest avê de şîrî û di îleh de serê te birim. Bêjin dest avê de şîrî û bengîn revî. Bêjin qesta babê wî Al Paşayê bêjin xwe avê de pişt babê wî re Memo çû ber derokî. Al Paşayê gotê te çi ye bengîn gotê wellahî Memo dê min kujin. Çi sebeb? Gotî şivê dî jinkek hat bî dev. Yê dibêjte em ha ha jinkê û jinik ez nuzam jinik kî ve ço şeytan bî nuza çi bî xwe nîşa day jinik ne mal bî. Yê dibêjte em ha a min jinikê ji te dibê. Bêjin me yanî Al Paşa gotê Memê gotê çi ye? Gotê bavo çito jinke şivêdî hatiye dev te şeytan e xewn e te dîtî çito jinke hatiye dev te? Bêjin dersa ve de kevî ku hingustîgê sitiyazîn havên ne ber gotê hanê ka şeytan kevî ku hingustîrka dide mirovî. Ev e kevî gon gustîlkê tê berê xwe tê ser gustîlka wê nivêsiye Cizîra Bota yanî nizan Cizîra Bota jî li kî ve ye. Walla va wê heq. Bêjin careka dî Memo zivirî hate cihê xwe û roj bo rojê tê kir û tê kir û bêjin pilegê serê difnê bi dî dê kevin. Dî heq e dî tu nedî. Bêjin wel Memo hatin bêxêrbî. Bêjin hindî babê wî pisyara Cizîra Bota kiriş mezinaş, rîspiyaş, ji der û cîranan bêjin kesekê nizanî Cizîra Bota li kî ve ye. Bêjin rojekê yanî pîremêrek mabî wesay pîr bî yanî xwe ji pêr ve nedigirt got kire nav merşê re îna dana koçka Alpaşay. Alpaşay gotê tu navê bajêrê Cizîrê nakevî gotê wila ez jî biçûyî bîm. Ez ber kara bîm wextekî bazirganek vê rêkê re tan min pirsyar kir hûn xelkê kîrê ne gotê em xelkê Cizîrê ne ji vê rêka ve tatin wekî dî na wila ez çû jê nizanim. Paşê got rabin. Du sê destê dahol û zirna bînin bila gizîr bankê dêrê sibayî du sê destê dahol û zirna danin û çend zerî esmerê bajêrî bila xwe bixemilînin pîr û can bêne vê dawatê û belkî em dê Memoyî ne pêş belkî dilê Memo bikevte jinkekê ev tesawure ji dilê wî derkevin. Bêjin du sê destê dahol û zirna danan û mitirba pê da da çend zerî esmerê bajêrî xwe xemiland lezgîn û meşiyane dawatê. Lezgîn ji nav de ba. Wextê meşiyana dawatê û û dawata xwe girê da û Memo îna pêş hindî Memo hindî han ne Memo hema serê xwe şor kir ne berê xwe da dawatê jî got bi heşta mirovî bar tê nebe bila ker û golik çinê qet serê xwe bi dawatê nerake. Welaw Lezgîn ba me ya ewilî gehiştê dagirin. Bêjin go go babo ya ji xwe ye bêjin careke dî go rabin bila bire siyarek siyar bibit kevne vê deştê qoşmê û û keyfê bikin em dê Memo jî siyar kin bila bi nav kevit belkî ev tesawure ji dilê wî derkevit. Bêjin bire siyarek siyar bîn Memo bi te'dayîl hespê wî siyar kir bêjin re Memo du rikê binê zikê hespê xwe dan wekî teyrî bi deştê de ço xwarê serê xwe qelpîse zînî vena qet serê xwe ji qelpîse zînî venegê û bi deştê de ço xwarê. Li her rewestê tu çi? Wextê bi deştê de çoye xwarê Bêjin êkî gotê hal paşa gotê çiye gotê Memo çû. Gotê hel diyarekê siya siyarek di bizivirin berê xwe bidinê û heta mînê ti tinê kes nemînine bidî ve ew jî dê zivirin. Bêjin hel diyarekê siyarek zivirî wêvetir êkî dî wêvetir êkî dî bêjin ma bengîn tinê bidî ve û qedereka xwe ji deştê de çûne xwarê bêjin Memo neqlekê serê xwe li qelpîse zînî vekir berê xwe da pişt xwe xulamê wî bengînê li pişt. Gotê Bengîn, gotê belê, gotê tu bo jî nazivirî here mal, gotê ez nazivirim. Gotê here mal tu eyalhûrî ji ber eyalê xwe, Xwedê hosa bo min ya hez kirî ez dê bi dinyayê kevim ez nazivirim. Ez dê herçim tu bizivire me. Herê bira. Gotê Memê gotê çi ye? Gotê Xwedê wekîlê min û te bin ez nazivirim. Ez ê ji mal hatî min meaşekê bo eyalê xwe derê xistî û ez ê hatî. Gotê çi ye? Gotê herêkê kodek min ê bo çêkirî dê bi xwe li nav bajêrî gerin, hindî ew nanî bi xwin dê her êk xenc nanî ditê. Heke hemî mirin bila lêvan para min û ez nazivirim, dê her digel tê. Meaşekî lawa bo dîtî. Bêjin her du siyar bîn wesa çon bêjin ji qudreta Xwedê dibêjin berê beytê derketin. Wextê berê beytê derketin pisyar kir eve kîrê ye gotê eve berê beytê ye. Gotê bengîn gotê çi ye gotê panê ji hemî etrafa qesta beytê dikin. Belkî hindek xelkê Cizîrê jî hatibin here pisyar yê ka tu kesê nabînî. Bêjin bengî ço nav hecacî hat û ço berê xwe dide heciyekî î pîre hespê wî yê sakîtî wî yê digirî. Gotê te çi ye hecî? Gotê wela ma muhasibê min ê sakîtî min pare jî nînin û ez ma melhêrê. Gotê tu xelkê kîrê? Got ez xelkê Cizîrê me. Got êh çê bî. Gotê hecî? Gotê belê. Gotê heke tu ehed bikî em dê bo te haspekî kirin û dê para jî dîne te. Bes tu li me li gel xwe bibî heta bajêrê Cizîrê em ne şarezan em dê ne bajêrê Cizîrê. Hecî got eh tev bi mama heke hîn min nehêlin ez sewe nehêlim. Bêjin haspek bi hecî kirî û pare danê û hecî siyar bî kete bira yê Memo Bengî ken nedî û bêjin ji bajêrî derketin û qesta bajêrê Cizîra Bota kir. Erê bira. Siya û çara wextekî kanî birke kete rê da. Bêje ser kanî birkê hecî paya bî. Memê got ê bo jî paya bî hecî got dê qoynaxeka me eve ye ji vêrê wê ve av nîne em dê ev şeve ser vê kanî birkê bin. Kanê rî berê wan e gotê bila. Ev rêkê nakeve. Nexêr. Bêjin her sê paya bî ser kanî birkê heke zadek vê xwarî heke nexwarî bêjin herêkê serê xwe di ebayê xwe pêça û pal da ser kanî. Bêjin mîrê Ecina emrî Efrî da kir gotê ev mirov çi lê hatin gotê Xwedê yê bi dinyayê ketin gotê bi gehenê rêka wan a dûrê nêzîk kin. Bêjin Efrî de Ecina hatin Memo Bengî ser wê kanî birkê rakirin qûynaxeka dî danane ser kanî birkeka dî Hecî bi tinê hêla li wê. Î mala te dibila te got bay bila Hecî ji gel xwe biba feqîr. Ez bê şola Hecî ya teşqele ne nehêla ne hêla. Bêj wextê Hecî hêla li wê rê spêdê Memo rabî berê xwe tê ne Hecî û neçû. Gotê Bengî gotê belê gotê berê xwe de bextê Hecî li vî zemanî me hin qencî lê kirî û me has bo kirî û me pare daynê û berê xwe dê şivê dî em ê têlayn û a camêrî yê çû. Memo yanî bengîn hizirê xwe kirê berê xwe dewara yanî bengî zanî ku. Eve ne ew cih e. Eve ne ew cih e. Hema dey nekin. Hecî spêdê rabî berê xwe tê ku mêvanê tu yê Hec nemayne li wê. Bêjim dirêj nakim şeva dî rakirin danane ber pira Cizîrê. Ber pira Cizîrê spêdê rabîn dengê sa yê dîkila yê têtê gotê bengîn gotê çiye gotê hecka min nêzîkî bajêrekî bîn here vê milê guhê xwe bidê ka ve kîrê ye. Bêjim bengî ço serê milê berê xwe ditê bajêrekê gotê wila bajêrekê li hêre bes niza kîrê ye. Gotê were em dê zanin. Bêjin her du rûniş nexwarî heke zadek bê xwarî heke nexwarî memê gotê ez nizanim ev bajêre falan e bisurman in em nizanin çi ka çi kes in. Bengî gotê wê te dusyar hatin. Eke fala bin silavî me nake. Eke bisurman bin dê silavî me kin em dê zan bisurman in. Bêjin her du siyar hatin tê borîn silav nekirî. Memê gotê bengîn gotê çi ye? Gotê dewarên me bîne ev e ne bisurman hema em naçine vî bajêrî em dê ji vêrê zivirine me. Bengîn gotê memê gotê çi ye? Gotê vê eydî siyarekî dî hat heke wî jî silav nekir rast e ev e ne bisurman in. Bêjin siyarê dî hat, siyarê dî qere tajî dî hate rastê silav kirê, silav jê wergirt, gotê ha bira hûn vêrê çi dikin, gotê wellahî Xwedê ristê me îna hêre, gotê hûn kê niyasin, gotê bi Xwedê em kesê naniyasin, xanekê, niyasekî, dostekî, gotê qet hema em kesê naniyasin. Mirovekî xerîb in. Em xerîb bin û em çi erda nakevin. Gotê rêkekê nîşan bidin, got xwe dine min, gotê erê wellahî. Gotê mamo heke we mîratî bive terne mala Mîr Sêvdîn, heke we şeytanî bive terne mala Bekoyê Le'în, heke we mêranî bive terne mala Qeretajdî. Gotê wela em nehatîne şeytanî û axatiyê bigerin, ev mala Qeretajdî nakeve, gotê dê nîşa vetim. Gotê gurgîn gotê çi ye? Gotê van mirova be mal çavê xwe bidê firavînê bidê alîkê bide dewarê wan, gelek qedrê wan bigirin heta ez tê berdim. Gotê belê. Bêjin Gurgîn ber ket û her du kenne dû û qesta mala Qeretajîn kir çone mal peya bîn û cih bo danan rûnişne xwarê. Bêjin dest firavînê bo kir, panê Kewzer xwişka Sityazîn e, Sityazîn gele behsê Memoyê bo kirî yanî Sityazîn geleka ji Memo xirabtir lê hatî. Yanî Kewzerê şikî ji Memê birin ku ev e ew e yê xwişka wê digot. Bêjin hate di behwa qesrê de jor da berê xwe dayê, neqlekê Memo berê xwe dayê, neqlekê Memo berê xwe dayê, jinkeka ji behwa qesrê de jinkê xwe ji behwa qesrê avête derî. Qesrê xwe avêtiye derê û Kewzer ji behwê qesrê çoye derê, yanî çavê. Memo vê ketî wî hizir kir eve sitiya zînet bêjin edetê jinkêt botane çiya şû dikin girêkekê bi desogê li patka xwe din gudê bi xwedê ya şû kirî şola min pûç bî. Edetê zêbariya jî ew e bîra te tê tu wextê girtî tu. Heke çarokê til girtin. Gotê gotê bengîn gotê çiya gotê dewarên me bîne şola ma pûç bî. Bêjin hindî gurgîn hatê. Û gotê qet çênabe tu heve firavîn nexwar û qeretaş dê rabite min û got ne hewce ye bi xwe de em lêre nabin bêjin dewarê dixweyîna careka dî zîn û me'rik lê kirin pê xwe ve de rikê bê û siyar bîn û dibêjin ji bajêrî derket. Kewzer hat gotê gurgîn gotê çiye gotê ka mêvanên me gotê bi serê te mêvan çû. Gotê bi gehê ew xilmeta ew pê hatîn bila wê xilmetê nehezînîn bizivir nebe. Bêjin gurgîn bîv re kira. Hay lê gurgînê dibê herê Memo. Ax herê Memo. Aleti dînî Wey lê ji van hilhoyê Ax heylo mîro Ay lê şa perşînî Wey. lê dê bi zivire xilmeta tu pê hatî Ax heylo mîro yo yo Ay lê qene hizrînî. Bêjin gava we gotiye careka dî celeba haspê xwe kêşa û careka dî zivirîn hatin şnûka rûnişna xwarê haspên xwe berdan û firavîn boyîna firavîna xwe xwar heta qere tajîn hate me. Gotiye bêhna wî hata. Belê bêhna wî şnûka hat. Bêjin qere tajîn hate ve heft roja mane li mala qere tajîn negote ka ji kî ve hatîne û hûn ji kî ve tên dê kî ve çin. Bêjin rojekê. Memo gotê Bengîn gotê çi ye? Gotê bira hilo dem xwe li nav bajêrî bên û biçin ji xwe ne em golkin girê dayîn di hema têre vebin. Di heman bajêrê Cizîrê bibînin. Sitya zîn guslîlka xwe da zînka kiça Bekoyê Le'în gotê tu xidamî, tu derdikevî, çiyê xwe li vê guslîlkê kire xudan were bêje min panê ez na derkevim. Guslîl jî zînka kiça Bekoya hilkêşa tila xwe û. Ya çûye ser avê. Bêjin Memo Bengîn hema wesa ji jor de çine ser avê. Wextê çine ser avê Memo çide ser avê berê xwe tê jînkeka amanat şot yanî şewqa gustîrka wî ya di qazanê de wextê destê xwe ot amanat did. Bêjin Memo çû hinda wî serî çikilî jor de berê xwe dayê gustîrka xwe tilê dî. Zînka kiça bekot bêjin geleka can e yanî tê sitya zîncan tirpa xidam e. Feqîr e çi? Feqîr e, e. Bêjin Memo li hindavî serî çi kiriye wî jê li berê xwe de gotê tu çi ye tu li hindav serê min? Got ew gustîrka min e tila te. Got hey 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 hey. Te mala min xirab nekir, tu zîl xwe dana gustîrkê zivirî. Te hinavên min sotin eve çend sal e tu ji nîka dîv min ra tê. Bêjin Memo got navê Xwedê eve sitiya zîn e min dît hema careka dî jinê kêle û qesta mal. Hate ma rûnişt, qire tajîn gotê Memê gotê çiye gotê tu bi çi hatî, hatiye çi, tu egera xwe bo min nabêjî. Gotê wila ez ê hatîm hîn zînka kiça beko bo min bixwaze. Gotî tu ser çavên min û babê min hatî min hizreka mezin ji te dikir, Belê baş çêbî. Ev şeve dê çim bo te xwazim. Bêjin bî êvar û Mîr Sêvdîn, Qere Tadîn, Çeko, Leko, Erfo, Gurgîn bêjin cimaeta wan hemî bi dîvê ket û qesta mala Beko kir. Vevde ya. Bêjin Beko ho berê xwe day cimaeta wan axa wata bi carekê qesta çûne dirê xaniyê Beko, Beko gom navê xwedê min xirabiyeka kirî ev e dê serê min birin, bêjin dergehê bi qesra xwe lêk dan û dayê xist û çot bi hewa qesrê de rûnişte xwarê. Qere tajin gazîkirê Beko gotê belê gotê derokî li me veke em mêvanê te ne, gotê hûn çi mêvanên min înin, xwedê min xirabiyeka kirî dê serê min birin. Xwedê hîn pişt derokî nakevin. Yanî xilmeta xwe li wêrê bêjin û bizivirin. Hindî ha nê gotê Xwedê hîn pişt derokî nakevin. Bêjin gotê were em ê tatîne xwazgîniya kiça te bo memê, gotê kiça min pêlaveke min kire pê hewe, heqê mara wê ji dê ji kîsê xwe dîn ser çavên min û babê min hatin hema ji wêrê bizivirine ve. Bes jî bela xwe ji min veke. Belê. Bêjin bi xwe jê qebûl kir ji wêrê zivirîne ve hatin rûniştin. Memê gote we xwaz gote erê wela me xwaz. Û Memo kete di xirk û manên xwe tesewirê da ya Rabî ev e ew e an ne ew e. Vê jî rojekê Qere Tajîn gotê Memê gotê çiye gotê bila nivîne bo me bibine ser banê Birca Belek em dê rabin çine ser banê qesrê û temaşey bajêrê Cizîrê kin. Vê jî nivîn birine ser banî û hemî çûne ser banî rûniştine xwarê temaşey bajêrê Cizîrê kir, Memo berê xwe dayê Kewzer rabî cerê xwe yê avê hilgirt ço malekê li wer divê min. Şûyê ve hat, berê xwe tê Kewzera birahîkê ketî, sitiya zîna ketiye dî, zînka kiça bekoyê li eyn tebeqeka mana dana ser serê xwe, bêjin her sê şitî kotirka di ber qesrê re hate jor de çûne ser avê. Dezgira Memê el Dumahiyê. Dezgira Memê el Dumahiyê amanê ser serî. Wextê çavê Memo bej li balê zînê kedîn bêjin heşk û bisteka yanî bisteka goştî bidine ser agirî çipik jê bikevin bêjin wesa hinavên Memo sotin. Weylê Memo dibe birakê min oy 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 oy. Birayê min Ay lê qere taş dîne. Tu bo min nabêjî ew her sê zêriyê te kî ne? Ax eylo mîro Ay lê kî kî nîne. Qere tacînê dibê memê. Zeriya birahîkê dijim biraka te Ew kev zer xatîne Zeriya dîfê ra ew sitiye Heylo mîro Aylê sitiya zîne Ew keça mîrwav dele Lê xwîşka Aylê mîr sêvdîne Ew kotro keka Aylê jnî ferxîne Cêwê olî koşale Eşîne Aylê dijorîne Ya dîfê raçet ew dezgira Amemê min yê Aylê nav şirîne Weylê ew kiça biko biko Aylê leîne. Ax eylo mîro Aylê heker fête Xudê mizînka kiça bekoyê leîn Ax eylo mîro Aylê min evête Bêjin wextê her sê yanî tuêrê re borîn bêjin memo ji urda cotkarî xwe li binê qesrê de dibêjin ser pêd xwe rawesta û dest avête şîrê xwe jor de dîf her sê jinka de ço xwarê. Wextê çoye xwarê Qere tajin gazî kirê çeko, leko, erfo, gurgîn, bengîn gotê berê gotê kolana bigirin rêwbarê qed'ekê nehêlin ne kes bê ne kes biçin da şerm mizar nebin. Û dibêjin memo jor de ço seravê. Wextê çûye seravê kewzerê berê xwe dayê memo hat ew ê cerê xwe dana ser milê xwe ew ê qesta mal kir. Man Sitiyazîn û Zînka kiça Bekoyê li eyn xidama wê. Sitiyazîn gotê Zînkê gotê çi ye gotê here hinarê te em ê şifka bom bîne. Gotê bo çira xatûna min gotê tu here bîne em mişolê pê. Bêjin ço guzeka şifkakê bi rê ve kelemkê tu jê vedî gotê tu bo jê vedikî gotê hema wesa bîne ew ê jî nizanî dê pa bo wê ne. Bêjin şifkê tinara dan evê ew ê keziyê di zînkakê çiya beko destê xwe alanin ew şivik hemî pê ve pirt pirt kirin. Bêjin her tu teqna devê birkê da her tê gevas tê gevas ştîwan dihêle gerisa ştîwan tajên mitirba. Yanî welê kir. Bêjin pênek pênek der xwîna wê de gotê qehbik min gustîk da yefte da tu çiyê xwe li gustîkê bikî da xweda tu bêjî heman tu bi xwe yar û destgira pê bigirî bêjin pênek der xwînê da û qesta mal kir. Bêjin hate ve ya gerisandî kurê veday Beko gotê te çiye babo gotê wela sitiyazîn destgirê miş mistan. Gotê babo bi xwedê bo te nehat bî camêrî xelet bî. Bes tu were rûne erdê ser ruha babê te ket bit ez nehêlim ev gihene miradê. Bêjin ew hat tena bî, bêjin Memo Sitya Zîn herduka serkaniyê ferşa serkaniyê yanî ferşê kaniya bajêrê Cizîrê herduka xwe havête êk êk û du girt bêjin herdu dixew çûn. Tu dît nivistin. Aşiq in hema gihejne nivin. Bêjin herdu dixew çûn wextekî Sitya Zîn rabî stêrê diketîne esmana. Gazgirê Memê gotê çi ye? Gotê hilo mal xirab em tê çûn, ev e çi wext bî û vê gavê çi wext e? Dan Sityazî çove Memo hate mal rûnişte xwe. Bêjin rojekê duwav siya Rojekê Beko gotê mîr Sêvdîn gotê çi ye? Gotê ev miroveyê bo sitiya zîn hatî û me nedît ka î hemay çawa ne. Subahî ravekê rake û bila bajêr hemî em diçine rav û nêçîra Gizîr ban kildêr em hemî diçine rav û nêçîra de heman bibînin kay çawa ne. Hinde ji dûr hatî. He. Gotê wela xeberî te ye Beko. Yanî xilmeta Beko bêjit îlleh mîr Sêvdîn dê weke. Bêje Gizîrî ban kil dêra ho sibayê rava Mîr Sêvdîne yê kerek jî hey nebe. Bêjin spêdê herêkê dewarê xwe çêkir û têşta xwe xwar û ji bajêrî derket. Qere tajîn gazîkirê Memê gotê çi ye? Gotê hilo bira da biçine vê ravê em jî. Gotê bi Xwedê ez neşêm. Gotê hilo bi Xwedê ev rava ji ber te rakirî û vê tu bêjî. Gotê bi Xwedê bira ez neşêm bim ez jî nisaxim. Li çawa şimal derkeve. Hindî hatê gotê bi Xwedê ez jî nisaxim. Gotê hilo were em dê du sê diyareka kêm yanî xwe tu xwe di haspî de bêxe. Gava got mêvanê te çi lê hatiye dê bêjî min nisaxe tu bi zivire were ve. Gotî heke wesa bit ez dê. Bêjin rabî ew jî siyar bîn, cimaeta wan jî siyar bîn û bêjin li bajêrî derketin, li diyarekê duwa berê vebîn, bêjin Memo xwe taspî daye xist. Wextê xwe taspî daye xistî, siyar kire ve wê tirço xwe ê xist, siyar kir wê ve tirço xwe ê xist, siyar kir. Bêjin Mîr Sêvdîn gotê ew çi ye qere tajîn gotê Mîrê min mêvanê min î nisa ji ber xatira te min ê îna heke şivêdî qolinca tirkî hatbî hema neyê li van nêbî. Gotê baba hekê wesa bila bi zivirib çite ve ma çi de'we bêjin siyar kir gotê divê cihare. Bêjin hal milekê berê vebî ewî du rikê bin zikê hespê xwe dan wekî teyrî Bêjin haspê wî ha li wê hudê neço mala Mîr Qere Tajîn jî, ço mala Mîr Sêvdîn haspê xwe bi cil û berpişt ve berda. Bêjin ço ser textê Mîr Sêvdîn rûnişt Sitya Zîn hate dev her duka xwe havête êk, bêjin her du ketin nehişyarî. Beko hindî bere xwe dayê. Memo nedît. Gotê Mîr Sêvdîn gotê çê gotê ka mêvanê Qeretajîn gotê nisax bîyê çû eve. Gotê ma em hatîne çi pa. Panê ji ber xatira wî em hatbîn. Hema em dê ra bila Gizîr ban kir dê rav betal em dê çine ve. Bêjin Gizîrî ban kir dê rav betal em dê çine ve. Û careka dî zivirîn bo mal. Qeretajîn gotê gurgîn gotê çi ye gotê bira bi gehê neheb xwedê her du dixewin. Bi gehê hişyar ke. Û birayka me zû here. Bêjin Gurgîn haspê xwe siyar bî û ew jî bi dewsa de hate xwarê têt berê xwe tê ser textê Mîr Sêvdîn yanî her du nivistîne. Û yanî Sitya zî xwastiya Gurgîn e bo wî Gurgînî jî ya xwastî hema Memo dîv de nehat be dava guhêze. Bêjin hindî Gurgîn hat li wara hat û çû, gêskê xwe lît ew dir malên qorîk û peyale lêk dan, aman lêk dan, hindî hat û çû bî xişt xişta wî, qet miyakê li xwe şaş. Çawa şiyar be. Weylê Gurgînê dibe di waşê qenayê. Ax elo mîro Ay lê li dinya Wey lê netirsin ez mirinê Ax elo mîro Ay lê neş fena. Dê dêra bidê mîr Sêvdîn û hate hayo hayo ay lê vê sarayo ê. Bêjin qet miyay xwe şaş neke. Vay lê gurgînê dibê di waşê xene Xeylo mîro Ay lê her li dênê Netirsin ez fenayê. Axeylo mîro yo yo ay lê leş mirê nê dê ra bide mîr sêvdîn û hate yo yo. Alê ber paya kirê Bêjin mîr sêdîn çing û paya bî Memo hişyar bî Sityazîn mat pişt ra hind geşt Kurk û ebay xwe hosa hilkêşane ser milêt xwe Sityazîn mat pişt ra ser textê mîr sêvdîn ra bêj xwîn ve ew mat pişt ra. Mîr sêvdîn silav kire Memo Memo silava wî ji xwîn ve veda panê neşêrê ra bit Bêjin Mîr Sêvdîn serê koşkê hate binê koşkê hat û ço panê ser textê wî rûniştiye na rûnit û maş pêr bi. Cih bo wî nema. Cih bo wî nîne. Çend girgirêt bota hemî hilweşiyane koşkê Mîr Sêvdîn ji vî serê koşkê ço wî serî yanî hema ku fênê dikevin. Welê Qeretajînê dibê Memo boçî mîrê mi hay Axeylo mîro Ay lê her ji derda Te boçî silava mîrî. Axeylo mîro yo yo Ay lê ji xwî veve da Wey lê Memo dibê Qeretajdîn Li gava Mîr Sêvdîn hata yo yo Ay lê her ji derdam Serê te gimê şekê tirarê serê min girto Axeylo mîro yo yo Ay lê qet bernayeda Lewma min silava Amîrî yo yo Ay lê şqî veve da Bêjin Qeretajîn rabî kursiyek bo Mîr Sêvdîn Înal miqabilî Memo kursiyek bo dana Mîr Sêvdîn jî rûnişte ser yanî kufênê dikevne wesayê aciz bî ya sitar bê lo me hindê aciz bî. Bêjin çend girgirên bo dadkoçkê de rûnişne xwarê Gazî kire qehweçî qehwê çêkir. Bêjin qehweçî qehwe çêkir durist kir bêjin il koçkê gêra bêjin cimaetê gêra qehwe qehweyek da Memo be kol binê dîwanê gotê du qehwe bidine Memo. Gurgîn çavên xwe lê werbadan careka dî ço tê kirin. Bêjin careka dî qehwe gêra Beko got du qehwe bidine Memo. Careka dî Gurgîn çavên xwe lê wer badan careka dî ma ma eleyna sê cara qehwe gêr her sê car Beko got du qehwe bidine Memo. Şeytan e dizanit ya pişt re. Zanit. Bêjin Qeretajî bi xwe rabî qehwe gêra. Hindî Mîr Sêvdîn hatê gotê çêna min gotê bi xwedê île ez ê qehwê gêrim. Bêjin dest avête cezwê qehwê û li cimaetê Qehwe tê kirin û gêran bêjin da cimaetê qehwe bo Memo bir, bêjin Memo keziyê ti sitiyazîn bin ebay re nîşa Qeretajîn gotê ya tu evey, bêjin hema qehwe dana qesta mal kir. Wextê qesta mal kirî gazîkirê Kewzer gotê belê, gotê tu li landka sava Quranê ji qesrê derbêxe ez ê agirî berdime. Gotê çi ye? Gotê hal û hewalên Memo û Zînê evenê di asêvîn koşkê ya ser textê Mîr Sêvdîn Sitya Zîna pişt re û çend koşka hatiye girtin pişt re asê bû. Ya çi kete belayê feqîr. Gode heke wesa bit bila latka sava Quran jî jor ve bit agirî berdê. Bêjin latka sava Quran derê xistin şer şerê xwe qereta jî gaz bi qesra xwe da kir û qirp û agir berdanê. Wextê agir bêjin qirpên kete qesrê û agir ber biyê û got heware agir ber bî qesra qeretajî bêjin carekê birên kete koçkê der ketin sê cara Mîr Sêvdîn rabî pêlava xwe da ser pê xwe beko gotê Mîr Sêvdîn heke ev bajêre hemî vê qesrê ne temirîn ma ez tu dê çi lê kin? Careka dî Mîr Sê Mîr Sêvdîn de bê beko wila xeberî te ye careka dî derûnî ne xwarê min. Vî rexî li vî rexî qeretajîn çavê xwe li Mîr Sêvdîn digêrit û nabînit got bi Xwedê wekîle ne'letî nehêlaye Mîr Sêvdîn. Gazî kirê Kewzer gotê çi ye? Gotê edê şîrê xwe rîz kim dê rahêl me te û bireve. Xebatekê xebat bi xwe bike bi Rabbel Alemîn nebê li serê min a bir bigeh me dê li serê te birim û bike qêrî xwe li derê koçikê bide. Gotê bila bêjin Memo şîrê xwe hilkêşa yanî Qeretan şîrê xwe hilkêşa û bêjin Kewzerê kire qêrî û baz de û ewî rahêlaye. Bêjin ço derê koçikê qêrî yekî rahêla û xwe koçikê quta. Bêjin Mîr Sêvdîn gotê tuyî ne'letî. Heke min ez tewara qesrê çûm vê gavê Kewzer jî nedikuşt û te yeka hiş min çêkir e neçûm. Bêjin şinûka rabî pêlava xwe da ser pê xwe, serê xwe çeman da derkevê Sityazî di pişt memora xwe havêt, beko milê tû lêk zivirandin, hop berê xwe dayê gotê ne'letî kiçê kurin çi nîne. Vay stoyê min bişkê. Lê bila min got vay jina te ye. Ma de bo çi we bêjim ev xilmeta xirab min kir. Şeqil çi kire kuhta ye xirab. Erê dê bêjin Mîr Sêvdîn heta çû vay heram be dimka qesrê nemaye hiştî mala qereça mitirba ez newêrim behsê. Bo sêrî nişna xwarê dîwana Mîr Sêvdîn careka dî ji girgirê bota hoçî rêna jê dê dihate girtin bes qere tacî çeko leko erfo gurgîn panê malsotîne ew nehane nav de mane eyş û halê xwe ve. Wele qesra Mîr Sêvdînî yanî qere tajîn ya sotî, tu şêy heft cahan malî bi diyê bi xwe sê qesrê tu wesa pê ava kin, heke dilê te nemînit ez û Memê dê destgirêt xwe bêjin. Got dê keyfa te ye Bekir. Weylê Beko dibê yara Memê min qere çeke. Ax heylo mîro Ay lê çenda berbayo te Bi Xwedê min dî qêrin sûkê. Haylê qêrêt koşayo Haylê xod firoyo te Weylê bengînê dibê beko. Te çeşme mê mi hilgirtî ay mîro ay lê kerbûkî ne yara me mê mi sitiya. Ax heylo mîro Aile Sityazîne ew kotro o kekayo Aile jnî ferxîne ew keça mîrwav dele Aile xwîşkayo Aile Mîr Sêvdîne cêwê olî koşale şîne Aile dijorîne Çend girgirê bota panê êzîz bîn herê gir rabî ser kotkê çogê xwe destê xwe vede qefta xencira xwe û rabî ser çikê xwe. Haylê bengînê dibê wez bengînê Ax heylo mîro Haylê wez bengînê. Wey lê wez Xudanê hoyo hoyo Ay lê Misriyê şînê Xwedê çêt koşka mîr da baxivin mîr têne Ay wez dê hoyo hoyo Ay lê wî dirîne. Wey lê Memo dibê wes memê me Ax ey lo mîro yo yo Ay lê memê dîne Wes xudanê xencera. Ax ey lo mîro yo yo Ay lê gozerîne Xwedê çêr koçka mîr da baxivit Wez dê wî mîrî.